Efallai nad ydych chi wedi clywed am Campylobacter o'r blaen, ond ydych chi'n gwybod mai hwn yw'r achos mwyaf cyffredin o wenwyn bwyd yn y Deyrnas Unedig. Mae tua 4 ym mhob 5 achos o wenwyn bwyd yn dod o ddyfednod sydd wedi'u halogi, yn enwedig QR. Mae'r bacteria hefyd mewn cig coch, llaeth heb ei basteureiddio ac yn yr amgylchedd, mewn pridd, nentydd a llynnoedd. Dydych chi ddim yn gallu gweld arogli na hyd yn oed blasu Campylobacter ar fwyd, ond os ydy'n effeithio arnoch chi, byddwch chi ddim yn debygol o'i anghofio. Mae Campylobacter yn lledaenu'n hawdd ac mae dod i gysylltiad â dim ond ychydig o bacteria yn gallu achosi salwch. Mae'r symptomau'n cynnwys poen yn y stumog, dolur rhydd difrifol ac weithiau chwydu. Mae'r rhan fwyaf o bobl sy'n mynd yn sal oherwydd Campylobacter yn gwella'n gyfan gwbl, ond mae'n gallu achosi problemau iechyd difrifol i'r bobl hynny sydd mewn perygl, fel plant ifanc, yr henoed a'r rhai sydd eisoes yn sal. Mae hefyd yn gallu achosi cyflyrau hirdymor difrifol, ac ar ei weithaf mae'n gallu lladd. Croeshalogi yw un o'r prif ffyrdd mae Campylobacter yn lledaenu. Enghraifft, mae rhai pobl yn golchi ciwiau'r amrwd i gael gwared â bacteria, ond mae hynny'n gallu eu lledaenu nhw drwy eu tasgu ar arwynebau gwaith, dillad ac offer coginio. Yr ateb yw trin eich ciwiau'r yn ofalus a'i goginio'n drylwyr. Wrth ei goginio, bydd yn lladd unrhyw bacteria gan gynnwys Campylobacter. Gallwch chi hefyd leihau'r risg o wenwyn Campylobacter mewn ffyrdd eraill. Dylech chi bob amser orchuddio ciwiau'r amrwd yn ei storio ar waelod yr oergell, fel nad yw'r suddion yn diferu ar fwydydd eraill. Coginio ciwiau'r yn drylwyr nes i fod yn stemio'n boeth drwyddo draw ac mae unrhyw suddion yn rhedeg yn glir. Golchi a glanhau'r holl offer coginio ac arwynebau sydd wedi dod i gysylltiad â chiwiau'r amrwd, a golchi'ch dwylo gyda sebon a dŵr cynnes ar ôl cyffwrdd â chiwiau'r amrwd, y deunydd pecynnu a'r bin. Felly dyna chi, yr ASB yn esbonio Campylobacter. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.